amigos del Face, amigos del YouTube, amigos de todo el mundo. Mira, aquí puedes encontrar el disco original del Venado Azul, claro que sí, de nosotros. Y te la recomendamos porque no te puedes despegar cuando agarras la chica y a puro mover y a bailar y a mover la simuchi. El Venado Azul. Y aquí con la rana, mira. ¿Qué tal? ¡Yuhu! Está bien.